Phooj ywg no mas muaj peb hom na. Hom thib ib no ces yog hom uas thaum koj muaj nyiaj no ces luag pom koj yog luag li phooj ywg na, mas luag ua zoo rau koj, luag vam khom koj, cia siab koj, ua txhua tsav txhua yam mas koj yuav tsum nyob rau hauv tas li xwb na. Tab sis cov phooj ywg uas zoo li no no ces thaum koj txom nyem lawm no ces lawv txav deb lawm na. Muaj noj los lawv tsis caw, muaj haus los lawv tsis hu, mas koj tsis muaj kev lag kev luam, tsis muaj kev khwv noj khwv haus mas koj noog txog lawv mas koj hais tias nej puas pom qab nrhiav nyiaj, puas pom qab khwv noj khwv haus no mas lawv hais rau koj tias peb tsis pom qab ua dab tsi li thiab os, peb niaj hnub nyob li no xwb na. Tab sis muaj ib tug neeg twg na, twb tsis pom qab ua dab tsi cas koj niaj hnub nyob koj ho tau noj lawm na, mas yog neeg dag lawm na, mas nws tsis qhia txoj kev khwv rau koj lawm. Tab sis thaum koj muaj kev khwv mas nws ua ib hnub hu 10 xaim xov tooj rau koj twb hu lawm yog. Mas cov phooj ywg zoo li no mas txav kom deb na, koj txhob nrog zoo dua. Tsis muaj nws los yeej tsis ua cas na, yog muaj nws ces koj tseem yuav ntsib kev nyuaj siab ntsib kev tsaus ntuj, vim nws yog ib tug neeg uas kaus noj kaus haus xwb na. Koj tsis hlub nws ces nws npau rau koj, koj hlub nws ces nws thiaj nyiam koj xwb. Thaum nyob ntawm koj ces nws hais lus mos lus muag, dhau tod ces nws tias koj yog neeg ruam no na. Mas cov phooj ywg uas hom thib ib uas nws pom thaum koj muaj no xwb ces hom no txav kom deb, nej tsis muaj phooj ywg los tsis tas tu siab li na. Kuv tus kheej tau ntsib lawm, kuv hais raws li pab xu kas, hais raws li qhov kuv pom rau cov phooj ywg nej paub ua ke na. Hom thib ob mas yog hom uas koj muaj los lawv nrog, koj tsis muaj los lawv nrog na, lawv pom koj yog lawv phooj ywg, mas cov no thiaj yog phooj ywg zoo na. Tab sis cov no no ces nws muaj tsawg heev os na, nws muaj tsawg heev. Mas koj xav paub tias nws yog koj phooj ywg zoo thiab tsis paub thaum mas yuav tsum yog thaum koj txom nyem, mas nws rub koj tes nws pab koj na, tsis hais nyiaj txiag dag zog kev txhawb dag txhawb zog, mas nws pab koj, nws txhawb nqa koj. Mas cov zoo li no mas thiaj yog phooj ywg zoo rau koj tiag tiag. Nws nyob ntawm koj nws hais li cas, nws dhau tod lawm los nws hais li ntawd, mas nws thiaj yog neeg zoo, thiaj yog phooj ywg zoo na. Nws tsis ua no rov taw tuam ntuj rau koj na, mas nws thiaj yog phooj ywg zoo os. Ces saib lub sij hawm thaum koj muaj thiab koj txom nyem nws puas coj ib yam rau koj lawm. Muaj noj muaj haus ne nws puas caw puas hu koj, muaj dab tsi nws puas qhia siab dawb paug rau koj. Tab sis cov phooj ywg zoo li no ces qhia ncaj tias muaj tsawg heev, yog leej twg muaj los yuav tsum pov hwm tseg, nco ntsoov txhob hnov qab nws li txiaj ntsig nws tau pab koj na. Ho hom thib peb kawg nkaus no ces yog hom uas koj muaj no ces nws ho tsis nrog koj lawm no na. Mas hom no mas koj ntsia nws tus cwj pwm lawm tiag tiag ces nws yog ib tug neeg uas txaj txaj muag na, txaj txaj muag thiab zoo nkaus li nws tsis tshua mob siab rau txoj kev khwv nyiaj heev. Hom phooj ywg no no mas nws mob siab rau txoj kev uas ua liaj ua teb los yog plob hav zoov khwv noj khwv haus thab mab das nyob tham mas xaj na. Mas thaum koj muaj lawm ces nws saib zoo nkaus li nws txaj txaj muag rau yus lawm, ces nws tsis tshua tuaj koom koj na, koj caw los nws tsis tshua tuaj lawm, vim nws pom koj lub neej zoo ces zoo nkaus li nws txaj muag rau yus lawm, ces nws tsis tshua xav tuaj koom yus na. Mas cov phooj ywg no mas nws yog ib hom uas zoo li no mas nws txawv txawv os. Mas yog nyob zoo li ntawm peb cov phooj ywg no ces kuv qhia ncaj rau nej tias cov phooj ywg na, hom phooj ywg thib ib ntawd ces nej tsis muaj los tsis ua cas. Mas hauv ntiaj teb no mas tus neeg uas yuav txhawb nqa koj mas, tus thib ib mas yog koj tus phooj ywg uas zoo tshaj plaws uas koj txom nyem los nrog koj, koj pluag los nrog koj na. Ho tus thib ob lawm no ces nws yog tus neeg uas koj tsis tau paub dua nws na. Koj tsis tau paub dua nws, nws tsis tau paub dua koj li mas tus no yuav txhawb nqa koj, kuv qhia ncaj rau nej na cov phooj ywg na. Vim li cas kuv twb qhia rau nej li no tau na? Kuv pom tau tias piv li kuv ua clip video tso rau hauv TikTok no na yom, mas kuv cov phooj ywg uas thab mab das uas kuv pom tau tias o zoo nkaus li peb yog phooj ywg no na, mas cov no mas sim neej sim tias na. Hais txog lawv yuav tuaj kov like rau koj ib teg, lawv yuav tuaj kov share tuaj comment rau koj mas twb tsis muaj na. Mas tsuas yog muaj kuv tus phooj ywg zoo tshaj plaws thiab tsuas yog muaj nej cov phooj ywg uas ib txwm peb nyob ib leeg sab ntuj los ib leeg lub zos peb twb tsis tau sib paub dua, mas nej twb tuaj sau ntawv rau kuv na, nej twb tuaj pom txog kuv txoj kev uas kuv ua tau hais tias zoo li cas. Qhov zoo ces nej qhuas, qhov tsis zoo ces nej qhia no xwb na. Mas muab hais mus hais los ces nej thiaj yog cov hlub kuv, nej thiaj yog kuv cov phooj ywg zoo no xwb na. Ho kuv cov phooj ywg thab mab das ib txwm kuv pom kuv paub ces Lawv xav pom kuv ces lawv pom thaum kuv ua ib yam dab tsi tsis yog es neeg muab kuv thuam thiab ua yuam kev mus lawm poob ib teg nyiaj es lawv mam tuaj hnyo kuv xwb os. Mas kuv qhia tshab li no rau nej cov phooj ywg zoo txhua tus na. Mas tos kuv tias nej yog kuv cov phooj ywg zoo mas kuv thiaj pom tau tias ib txwm peb twb tsis tau noj mov ua ke, tsis tau sib paub, tsis tau nyob ua ke, tab sis nej yog cov txhawb nqa kuv. Mas zoo li no kuv thiaj mam paub tias kuv cov phooj ywg zoo tiag mas yog tus uas nws ib txwm pab pab kuv, kuv yeej paub tus ntawd yog kuv tus phooj ywg zoo. Dhau ntawd lawm ces yog nej cov uas peb twb tsis tau sib pom tsis tau sib paub na, mas kuv thiaj ntseeg tau tias tib neeg nyob mas tus neeg zoo nws zoo li cas. Ho kuv cov phooj ywg thab mab das mas cov ntawd kuv qhia rau nej os, lawv yog cov npaj uas yuav ua li cas lawv thiaj yeej yus nkaus nkaus xwb na. Lawv ntsia mas lub npe lam tias phooj ywg, lawv ntsia yus yog lawv tus yeeb ncuab os, ib puas tsav yam lawv yuav tsum yeej kom tau yus xwb na. Koj muaj dab tsi zoo mas lawv tsis muaj kev zoo siab nrog koj na. Lawv tsis xab dees qhuas mias dis los yog lawv tsis pom zoo nrog koj li os. Lawv tawm tsam xwb na, thiab lawv ua tug tsis paub tsis pom xwb na. Ho koj tus phooj ywg zoo tiag tiag mas koj ua tau ib yam dab tsi zoo mas koj ntsia nws zoo siab nrog yus na. Nws yeej txawj ua kom yus pom tias qhov ntawd yog txoj kev zoo siab ntawm nws uas muaj rau yus no na, ces yus thiaj paub tau li ntawd. Ces yog li ntawd txhua txhua tus uas nej yog kuv cov phooj ywg uas peb tsis tau sib pom sib paub los kuv ntseeg tias nej yog ib co neeg zoo na. Yog tias peb nyob ua ke ua zej ua zos mas nej muaj noj muaj haus los nej yuav caw, nej muaj lag muaj luam los nej yuav qhia kuv lawm, vim yog tias nej ntseeg siab tau rau kuv na. Ho zoo li kuv cov phooj ywg uas thab ma da ntawd ces kuv qhia rau nej tias nws tsis muaj laij na. Lawv pom thaum yus muaj xwb, rau qhov tias kuv tsis tau yog ib tug neeg muaj muaj los kuv yeej yog ib tug neeg uas kheev ua lub neej muaj qee ntu uas yus pom tau tias yus lub neej yeej tsis txom nyem thiab. Ces ntu ntawd zoo nkaus li lawv pom yus, tab sis thaum yus lub neej txom nyem no ces zoo nkaus li lawv dua twg tag lawm no na. Ces cov phooj ywg, phooj ywg muaj peb hom na, zoo li kuv qhia rau nej ntawd os. Hom ib ces koj muaj ces lawv hnav koj, hom ob ces koj muaj tsis muaj los lawv hnav koj, hom peb ces koj muaj ces zoo nkaus li lawv muab tsis txaj muag lawm. Ces hom no ces leej thab maj das thwm npaum thab maj das, koj muaj noj muaj haus los ho nco ntsoov hu nws thiab. Ces kuv muab tham ua kev kawm qhia txog rau peb cov phooj ywg hais tias phooj ywg ces nej tsis tas yuav muaj coob coob hais tias tus twg yog phooj ywg zoo phooj ywg zoo li na. Nej muaj ib ob tug xwb los tsuas yog thaum nej muaj teeb meem dab tsi, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, nej ua chaw tso pa rau lawv, lawv ua chaw tso pa tau rau nej ces cov ntawd yog cov phooj ywg tseeb lawm na. Ho cov yuav txhawb nqa nej ces yog tus ntawd thiab yog uas cov zoo li peb cov tsis tau sib paub ces nws yog cov neeg yuav txhawb nqa yus na. Es kuv muab tham li no ua kev kawm ua kev qhia rau nej coj mus saib nej cov phooj ywg seb zoo li cas na cov phooj ywg. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug.